Selamat sejahtera dan selamat bertemu kembali kepada semua rekan-rekan yang ada di luar sana. Sejak beberapa hari ini saya sibuk dengan tugas-tugas rasmi di sekolah, jadi saya tidak dapat menjawab soalan-soalan yang ditujukan kepada saya. Jadi kali ini sekali lagi kita bertemu di dalam edisi soal jawab paranormal. Dan kali ini saya kira soalan yang saya dapat ini merupakan soalan yang boleh dianggap sebagai soalan tahap tinggi. Ada dua soalan ini. Soalan yang pertama ini dia bertanya, bagaimana kita mengetahui wujudnya hantu tanpa menggunakan peralatan? Karena saya ada terbaca manusia adalah sebahagian daripada hukum alam semesta. Dan soalan yang kedua ialah, jika manusia adalah magnet, dan apa hubungannya dengan dunia alam roh? Nah, saya kira soalan ini luar biasa. Yang ini saya mengambil beberapa ketika buat homework lah, kan, untuk menjawab soalan ini. Soalan ini tidak boleh dijawab secara santai-santai. Yang kena jawab agak detail juga lah. Baik, secara umumnya lah, alam semesta kita ini dikaitkan dengan hukum alam yang tersirat secara semula jadi. Bila hukum alam ini tersirat secara semula jadi dengan semua benda yang wujud, makanya kita boleh kata hukum alam adalah penentu segala kewujudan. Dan sekiranya apa-apa yang kita lihat dan apa yang kita tidak lihat di sekitar kita ini bermula dengan alam semesta, makanya hal alam semesta ini mempunyai satu karakter yang diwarisi oleh semua benda yang wujud di sekitar kita, termasuklah hantu dan kita sebagai manusia yang wujud secara fisikal. Jadi apa yang saya maksudkan di sini ialah medan elektromagnetik, yang merupakan medan daya yang terdiri daripada komponen elektrik dan juga magnet. Ia juga dihasilkan daripada pergerakan cas elektrik dan mengandungi jumlah tenaga elektromagnetik. Pastinya semua benda mempunyai sifat magnet. Oleh itu, manusia juga mempunyai sifat magnet, termasuk Anda, saya, roh, minda, bahan astral, eterik, dan semua benda-benda yang memiliki dua kutub, yaitu kutub negatif dan positif, ataupun kutub utara dan kutub selatan. Dan semua ini adalah kelangsungan apa yang diwarisi daripada hukum alam semesta secara tersirat. Malangnya, kebanyakan benda ini wujud dalam bentuk tenaga yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, termasuk apa yang kita panggil sebagai hantu. Walau bagaimanapun, dalam keadaan tertentu kita boleh melihat kewujudan hantu. Jadi analogi mudah untuk menceritakan kewujudan hantu kepada Anda adalah sama apabila kita berdiri di hadapan cermin. Kita pasti akan melihat dimensi lain yang dipaparkan dalam cermin, yang mana kita bukan setakat melihat diri kita yang lain, tetapi juga duplikat persekitaran di mana kita berada pada masa itu. Namun, kebanyakan kita tidak menyadari bahwa fenomena ini sebenarnya merupakan petunjuk yang utuh, menunjukkan kepada kita tentang kewujudan dimensi yang lain, yang mana kewujudan dimensi bukan fisikal, yang tidak menduduki ruang atau masa, tetapi ia sudah wujud dalam bentuk
tenaga. Begitu juga kehadiran hantu. Tidak semestinya dilihat atau didengar. Karena hantu wujud dalam bentuk tenaga. Diwakili oleh medan tenaga elektromagnet yang unik. Lebih-lebih lagi medan tenaga elektromagnet yang mewakili kewujudan roh dianggap sebagai kesinambungan kewujudan seseorang selepas proses peralihan apa yang kita kenali sebagai proses kematian. Jadi kewujudan mereka hanyalah inti pati si mati yang beralih ke bentuk badan lain di peringkat kewujudan yang lebih tinggi. Walau bagaimanapun, untuk memahami hubungan kehidupan yang hidup dan kewujudan roh sebagai kehidupan, pertama, kita lihat bagaimana sistem solar berinteraksi dengan alam semesta melalui angin solarnya, menghantar sinaran elektromagnet ke bumi, dan seterusnya. Lebih-lebih lagi, karena bumi itu sendiri mempunyai dua kutub elektromagnet, yang kita sering dengar kutub utara dan kutub selatan. Ini membolehkan bumi memiliki apa yang kita panggil sebagai magnetosfer, yang menjadi jambatan komunikasi interaksi harmoni antara gelombang plasma solar dan elektromagnet bumi. Begitu juga semuanya adalah kewujudan yang mewarisi hukum alam semesta secara tersirat. Nah, malah tubuh manusia juga mempunyai dua organ yang berpasangan. Satu di sebelah kanan dan satu lagi di sebelah kiri. Ini membuktikan bahwa manusia adalah magnet yang mempunyai kutub yang sama dengan badan lain, yang menunjukkan sifat magnet. Kiri kanan itu mewakili kutub utara, kutub selatan, ataupun yang positif dan negatif. Setiap kutub badan yang mempunyai sifat magnet akan menyerap, menyimpan, dan juga memancarkan bentuk tenaga halus dari dan ke ruang persekitaran. Sebagai contoh, sel badan kita, kita ambillah jantung, menghasilkan signal elektrik yang cukup untuk operasi tubuh. Dan signal ini dapat dikesan menggunakan alatan seperti elektrokardiogram atau singkatannya ECG. Umumnya, setiap sel badan kita menjana 0,1 volt signal elektrik dalam satu masa. Karena sel tubuh kita terbina secara selari, bukan bersiri, parallel. Jadi dia punya volt itu tidak boleh ditambah. Maksudnya signal elektrik dalam badan kita ini tidak berubah sekitar dalam 0,1 volt pada setiap masa. Karena tubuh biologi kita juga akan kontrol tenaga itu secara semula jadi. Nah, sesungguhnya tubuh kita terdiri daripada tenaga berkait rapat dengan dunia fisikal ke dunia astral, dan seterusnya ke dunia roh yang lebih tinggi. Oleh itu, tubuh kita sama ada fisikal ataupun bukan fisikal, yang sebenarnya adalah aspek penting untuk kehidupan rohani. Jadi, karena manusia itu sendiri adalah magnet, maka manusia mempunyai keupayaan untuk dipengaruhi oleh tenaga lain. Seperti pengaruh kehadiran medan tenaga elektromagnet yang kuat, yang mewakili kehadiran hantu. Konsep ini menyerupai magnetosfera, bumi yang bertindak balas terhadap sinaran angin elektromagnet solar. Oleh itu, tubuh kita sangat sensitif terhadap sebarang gangguan yang berkaitan dengan
kehadiran hantu yang wujud di dalam bentuk medan magnet yang unik. Malah, oleh karena tubuh manusia adalah magnet, maka tubuh kita adalah sejenis alat yang mampu merasakan kehadiran gangguan medan geomagnet. Karena tubuh kita terdiri daripada medan kutub magnet yang serupa dengan kutub magnet bumi. Oleh itu, jika terdapat kehadiran medan geomagnetik yang kuat di sekeliling yang dihasilkan oleh entiti yang tidak kelihatan, maka ia akan menyebabkan gangguan kepada medan magnet dalam tubuh kita, yang mana perubahan ini boleh dirasai seolah-olah seluruh badan kita bergetar. Dan kadang-kadang seseorang mungkin merasakan bulu roma mereka akan naik. Lebih-lebih lagi, perubahan ini sebenarnya merupakan tindak balas semua terhadap medan magnet dalam tubuh kita akibat gangguan medan geomagnetik yang lebih kuat dari luar tubuh. Walau bagaimanapun, perasaan takut karena imajinasi kita atau disebabkan gangguan fenomena elektromagnet semula jadi lain. Tenaga medan elektromagnetik yang dihasilkan oleh peralatan elektrik dan sumber tenaga medan elektromagnetik semula jadi yang lain tidak mencetus perasaan positif terhadap kehadiran seseorang yang tidak kelihatan. Maksudnya, kita tidak akan merasa ada seseorang. Oleh itu, karena tubuh kita juga adalah maka secara lahiriah kita tidak memerlukan alat untuk merasakan kehadiran hantu. Karena tubuh fisikal kita secara semula jadi mempunyai keupayaan merasakan kehadiran hantu secara semula jadi. Dan kewujudan hantu juga adalah sebahagian daripada kesatuan kehidupan rohani. Namun untuk tujuan saintifik, kita memerlukan alat saintifik untuk membuktikan kehadiran hantu. Oleh itu, karena kewujudan hantu adalah dalam bentuk tenaga, maka kehadiran mereka boleh dikesan menggunakan alat saintifik seperti meter EMF, meter K2, meter trifield, kamera, video kamera digital, dan sebagainya. Persoalannya, bolehkah kita merasakan kehadiran hantu tanpa alat? Nah, jawabannya iya. Kita boleh merasakan kehadiran hantu hanya dengan bergantung pada tubuh fisikal kita, karena tubuh kita terdiri daripada tenaga yang menjelaskan bahwa manusia adalah magnet. Oleh itu, untuk pengalaman secara pribadi dengan kehadiran hantu, kita sebenarnya tidak memerlukan alat untuk merasakan kehadiran medan elektromagnet yang dijana oleh hantu. Karena secara semula jadi kita terdiri daripada tenaga yang berhubung secara harmoni dengan tenaga universal, tenaga alam semesta. Hubungan ini sebenarnya serupa dengan magnetosfer, bumi yang bertindak balas secara harmoni dengan solar yang mempengaruhi aliran tenaga medan elektromagnetik bumi. Begitu juga kita merasakan kehadiran tenaga asing di luar tubuh kita dengan paksaan atau pengaruh tidak sengaja tenaga eterik dalam tubuh kita. Ini karena interaksi semula jadi yang menerangkan pembentukan hukum alam semesta yang tersirat dalam hubungan dengan kesinambungan kehidupan rohani dan bayangan kewujudan kehidupan di peringkat kewujudan yang lebih tinggi. Nah, sekarang kita tahu bahwa kita adalah magnet. Maka bila kita mati, kita masih wujud dalam bentuk medan magnet
yang unik. Dan energi ini bersatu semula dengan energi alam semesta dalam satu kesatuan. Berbalik kepada persoalan yang asal, kita boleh merasakan kewujudan apa yang tidak dilihat. Karena sebenarnya hantu itu magnet. Bila kita magnet, dia magnet. Mungkin pada masa itu dia adalah entiti yang mempunyai tenaga charge negatif, kita positif. Hubungan dua energi ini akan berhubung secara harmoni. Ia akan menghasilkan situasi yang bagus. Tapi kalau di sini positif, di sini positif, makanya dia ada gangguan. Oke, jadi saya harap apa yang saya jelaskan ini sudah menjawab persoalan yang ditimbulkan oleh seorang pengunjung kita. Terima kasih karena soalan Anda. Soalan Anda sangat luar biasa, tetap dan mencabar, tetapi memberikan pengetahuan kepada rekan-rekan yang lain. Jadi sampai kita bertemu lagi dalam soal jawab paranormal dalam edisi yang akan datang. Terima kasih.